Урамра ҫил-тӑман алхасать. Шупашкар районӗнчи Альдеевская агрофирмӑра вара ҫӗнӗ теплицӑсенче калча лартаҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе мӗнле меслетпе ӳстерӗҫ, агрономсем кӑҫал мӗн чухлӗ тухӑҫ пуҫтарма палӑртнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Температура ялан пӗр шайра тӑрать. Вӑхӑтра апатлантараҫҫӗ, пиҫесрен е шӑнасран хӳтӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ теплицӑсенче хӑяр аван ӳстӗр тесе йӑлтах шута илнӗ. Анчах та техникӑна шаннипех май ҫук. Хӑйсен ӗҫне пӗлекен специалистсемсӗр лайӑх тухӑҫ илеймен. Людмила Ипатова агрофирмӑра 30 ытла ҫул ӗҫлет. Кашни калчана, кашни ҫимӗҫе ачана юратнӑ пек пӑхса ӳстеретпӗр тет вӑл. Вӗсене мӗн юраманнине, ҫитменнине те пӗлсех тӑрать. Ҫак занавескӑсене вӗсене тунӑ хӗллехи вӑхӑтра хӗвел кӗтӗр тесе уҫаҫҫӗ вӗсене. Вара сивӗ ытлаша хӑярсене ан лектӗр тесе хупаҫҫӗ. Вот. Хӗвел ҫутӑ кӗрет, а хӑй хӗл сивви ҫитмест вӗсене. Вот вара вара хӑярсем вӗсем лайӑх ӳсеҫҫӗ. А ҫуллахи вӑхӑтра хӗвел хытӑ пӑхнӑ вӑхӑтра вӗсене тоже караҫҫӗ. Ҫав хӗвел хӗртсе пӑхнӑ хушӑра пирӗн хӑярсене хӗвел ҫисе ан ятӑр тесе. Пӗр гектар лаптӑк йышӑнакан ҫак теплицӑра 24 пин ытла ӳсен-тӑран ҫитӗнтерме пулать. Халӗ кунта калча лартаҫҫӗ. Ҫак уйӑхрах хӑяр пуҫтарса илӗҫ. Лартрӑмӑр хӑярсене, вӗсене ҫыхӑнтаратпӑр ҫипсемпеле. Ҫакӑнти папкисене тасататпӑр, сухалӗсене татса илетпӗр, ҫиппеле карса хӑваратпӑр. Ҫыхӑнтарсассӑн малалла вӗсем лайӑхрах ӳсеҫҫӗ, тӳррӗн ӳсеҫҫӗ. Теплицӑсенче ӳсекен хӑярсене пыл хурчӗсем шӑркалантараҫҫӗ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, хурт-хӑмӑра хуҫалӑх утарӗсенче ӗрчетеҫҫӗ. Тӗкӗлтурасене вара туянма тивет. Вентиляци, ӑшӑ, чаршавпа хуплакан тытӑмсен ӗҫне компьютер йӗркелет. Ытти агрофирмӑра тӑрӑшакансен тивӗҫӗ. Теплицӑсене юсасах тӑраҫҫӗ. 2017 ҫулта, сӑмахран, 3 гектар ҫӗнетнӗ. Кӑҫал ҫӗнӗ теплицӑсене хута ярсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан, пин ытла тонна хӑяр помидор ӳстересшӗн. Пӗлтӗр вӗресли вунӑ те икҫӗр тонна тусан, кӑҫал пирӗн плансенче вунпӗр пин те пилӗкҫӗр тонна. Пысӑк хуҫалӑха аталантарма патшалӑх та пулӑшать. Агрофирма 2015 ҫултанпа субсиди илсе тӑрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Анастасия Евгеньева, Михаил Солин.